Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Syukur alhamdulillah, nibak malam nyang meubahagia raya nyoe, geutanyoe banmandum ka tameusapat dikeue halaman Meunasah Sagoe, maksud dan tujuan untuk tadeungoe sirah nabawiyah, tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa, tameugadée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buet-buet nyang geutanyoe peubuet padum-padum uroe nyang ka u likot, bunoe tameukhanduri, malam nyoe tajak bak dakwah, beujeuet kheueh sibagai tambahan amal bagi geutanyoe sigohlom tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem, seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, singoh uroe akhirat, geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan dengan kudrah dan iradah daripada Allah, tameudoa sama-sama. Memang hana layak tanyoe meurumpok ngon Nabi, hana cocok meurumpok ngon Nabi, tapi insya Allah, karena cinta dan sayang tanyoe kepada Nabi Muhammad, tatem peubuet suroh Nabi Muhammad, tapeubuet sunnah-sunnah Nabi Muhammad, insya Allah syafaat Nabi Muhammad akan neubri keupada geutanyoe singoh uroe akhirat. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, penghormatan lôn tuan kepada Abu Imum Syik Masjid. Takzim, penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum Meunasah. Takzim, penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik dan seluruh perangkat Gampông Sagoe, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat. Takzim, penghormatan lôn tuan kepada pemuda-pemudi Gampông Sagoe. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa kepada Abu, Abi, Walid, Walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim istimewa kepada gurée geutanyoe bersama, Teungku Abdul Aziz, gampông beliau di sinoe, tapi menetap beliau di Banda Aceh. Mak, nyoe jujur, ulôn tuan bunoe seumayang bak Masjid Takarub di Keudè Trienggadeng. Ulôn tuan kalon Teungku geudong likot imum, lôn trok agak teulat bacut. Lôn bayang meunoe, Mak, nyoe pasti beliau na dakwah di sekitar nyoe. Lôn pike na dakwah, Teungku. Maka lôn tanyong bak ngon-ngon, pat geudakwah Teungku Abdul Aziz. Geupeugah teuk gampông gobnyan di sinoe, di Meunasah Sagoe. Ulôn tuan ka padum-padum treb tajak bak dakwah, nyoe barô meurumpok langsong ngon Teungku Abdul Aziz. Lawét nyoe hantom meurumpok. Na ureuëng tanyong pakon hantom meurumpok. Lôn jareueng that meurumpok ngon pendakwah. Pakon? Karena ulôn tuan abéh dakwah, biasa langsong balek woe, Mak, hana duek-duek lé. Pakon? Karena beungoh ulôn tuan payah beurangkat u rumoh sikula. Ulôn tuan malam jak dakwah, beungoh peugawai neugri jak meungajar lagée gob jak meungajar. Maka sigoe teuk Teungku Abdul Aziz, doa ulôn tuan beuseuhat. Insya Allah mantong na gurée-gurée nyang peutunyok-peutunyok geutanyoe dalam bidang masing-masing. Insya Allah geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Babinsa yang dimuliakan Allah dan seluruh hadirin dan hadirat yang hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu, istimewa kepada ketua panitia Bang Tarmizi. Oh, kira. Jadi nyoe na cerita lucu, ya, Mak. Ilôn bunoe lôn jieb ié dikeue masjid ngon sekretaris, bapak sekretaris. Tiba-tiba geutelepon ketua panitia. Watée trok ketua panitia, lôn pike preman. Ilôn seulama rayeuk ubé noe jak dakwah, hantom lôn teumé ketua panitia panyang ôm. Nyoe ngeuri nyoe. Ban geuduek teungku bak meja, pam geuduek. Ranti hinoe ubé raya, nyoe ka maté kée malam nyoe. Nyoe paleng kureueng tingkat pembunuhan ka keujadian malam nyoe. Ôk panyang, taneuk hôi bang, cocok tahôi kak. Nyoe lakée meu'ah. Tapi hireuen lôn muka gobnyan glé. Ureuëng peugah haba sopan. Geukheun lé Pak Sekdes, nyan teungku muka seram, até cukup lembut. Maka tingak lôn tuan meunoe, lôn kalon lagée hi limbat, mak. Nyan lakée meu'ah. Lagée hi limbat. Nyang beu-o teumeunoe, hi limbat, tapi hati Hello Kitty. Ya. Ho Bang Tarmizi kah? Bang Tarmizi, nyoe bék beungéh ni. Nyan lôn peugah nyoe kan, meurumpok. Singoh lôn jak u gampông nyoe sigoe teuk lôn ba gunting keu ôk lôn peugah. Lôn peugah gobnyan, na asah beugöt ilée. Kée-kée gancang. Bang Tarmizi luar biasa. Lagée nyoe galak tu ureuëng mak. Ladôm na aneuk muda lakée meu'ah mak. Hi ngon buet saban. Lakée meu'ah. Meunyoe nyoe hana saban, hi sagai ngeuri, tapi neukalon mak, sampai lôn hireuen lôn, aneuk yatim hana geupeuleueh keu gob. Geusantuni keudroe, sampai lôn kheun bak Pak Geuchik, nyang peuleuheuen. Watée geupok jaroe, ulée aneuk yatim, ya teubeureutoh ulée. Ha. Gob biasa geugusue, gobnyan pum geutaka tiga mak. Nyan ya Bang Tarmizi. Lakée meu'ah bang. Oh, kai kai kayo. Mak ayah sekalian yang dipeumulia oleh Allah. Adik-adik santri, santrinya, empat santrinya. Santri dan santriwati insya Allah dimuliakan Allah. Nyoe lakée meu'ah, mak. Meunyoe takalon keunoe mangat até-até di keudeh. Takalon keujih meuninggai dah. Ha, meunyoe nyoe takalon ka meutôb-meutôb, walaupun kiban hi dalam hana teutu'oh dah yo. Karena cit meunoe, watée buka ka meunoe, meuh goe tu. Adik-adik santri, alhamdulillah. Mak, malam nyoe kalon cukup kompak geutanyoe. Nyoe Pak Geuchik, keukompakan nyoe jaga Pak Geuchik. Ilôn harapan sabe-sabe lam dakwah ulôn tuan Teungku. Di gampông-gampông di Aceh nyoe Teungku. Ureuëng tuha ngon aneuk muda beukompak. Ureuëng tuha beusayang keu aneuk muda. Aneuk muda beuhoreumat keu ureuëng tuha. Apabila itu terjadi dalam saboh-saboh gampông Teungku, insya Allah gampông akan gét. Maka pakon kadang-kadang gampông hana gét Teungku, ureuëng tuha hana lé sayang keu aneuk muda, dan aneuk muda hana lé menaruh rasa hormat kepada ureuëng tuha. Maka apa yang akan terjadi? Gampông hana gét. Pak Geuchik, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Uroe nyoe memang tanyoe ni, lakée meu'ah, nyang duek-duek i ateueh ureuëng tuha uroe nyoe hana aneuk muda mak. Tapi hana treb lé ureuëng-ureuëng tuha nyan mak. Meunyoe lôn tuan kalon 5-6 thon teuk ka meuninggai mak. Maka singoh akan digantoe di aneuk-aneuk muda. Nyoe sebagai pengingat bagi geutanyoe. Ureuëng tuha nyang gét, ngieng keunoe. Ureuëng tuha nyang gét, ureuëng tuha yang menciptakan generasi, mempersiapkan generasi untuk menggantikan peran mereka di masa tuha. Nyan ureuëng tuha nyang gét. Maka gampông Sagoe, aneuk muda cukup kompak, ureuëng tuha cukup kompak. Bahkan ulôn tuan hana yakin meunoe neuduek lam ujeuen mak lagée nyoe walaupun prét-prét. Tapi neujak ujeuen cit ujeuen-ujeuen, nyoe membuktikan gampông Sagoe gampông nyang jroh, gampông Sagoe gampông nyang kompak, dan tameudoa bak Allah nyang jak dakwah malam nyoe ban bandum beutamong syeuruga. Amin. Pih seumayang. Karena di aneuk muda peugah-peugah mulod mantong seumayang, hana pike tamong syeuruga. Aneuk muda nyoe bak mulod lam mereka, nyoe kuboh nyoe ka bunoe ka ipeugöt. Nyoe bungong ka ipasang numpuk-numpuk ka bereh. Peugöt mulod, peugöt mulod, peugöt mulod, ipeugah lom. Nyoe teungku ulôn ngon peugöt mulod nyoe tamong syeuruga. Lôn peugah, tamong. Mang kamoe hana seumayang, teubiet lom. Nyang tamong-tamong. Nyoe aneuk muda modal ka na nyoe. Oh, aneuk muda. Modal ka na. Neupeugét dakwah, neupeugét khanduri, neucinta keu Nabi. Modal sudah ada. Tinggal ditambah lagi, ayo kita tegakkan salat lima waktu. Salat lima watée tegak, Teungku, insya Allah. Lakée maaf. Meunyoe seumayang hana peulumpo mak. Awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah. Amalan pertama yang akan dihisab di Allah singoh uroe akhirat adalah amalan salat. Baik salatmu, baik ibadahmu. Tidak baik salatmu, hana gét. Maka aneuk muda, ayo seumayang. Teungku Imum, lalu jaroe Teungku Imum nyoe. Insya Allah, pakat aneuk muda, aneuk muda seumayang. Meunoe Teungku Imum. Meunyoe neukalon aneuk muda likot droeneuh, bék panyang that baca ayat. Teungku Imum kadang-kadang parah cit. Ban geukalon aneuk muda likot. Ah, ka trok, ka eu beuh. Watée geukheun ayat Yasin nyoe. Di aneuk muda likot, bagah bacut, bagah. Meukarat di likot, bék meunan. Aneuk muda trok baca kulhu-kulhu mantong, nak bagah jak woe. Nyang penting, jak woe, singoh ijak lom untuk jak seumayang. Nyan hai meunasah tanyoe cit kalon. Cukup mangat meunasah, cukup gleh meunasah, cukup rapi meunasah. Meunyoe nyan teumpat ibadah han tatem jak, pajan lom tajak. Bék sampai u meunasah hana tom tatamong, singoh watée ka maté, tanyoe dong paleng keue, bukan sebagai imam, bukan sebagai makmum, tapi sebagai mayat yang disolatkan oleh orang lain. Nauzubillah, summa nauzubillah. Alhamdulillah. Hai mak pun eu teuh lôn lé. Imak-mak nyoe lagée terpukau. Meunoe kalon, eh? Oke, maaf, mak. Mak, nyoe mulod nyoe nyang paleng rayeuk pahala ureuëng inong. Lakée mak, ragam pu, eh? Apa pajoh-pajoh sagai? Jak beuet-beuet khanduri. Awaknyan kôb le ikeurija, tapi di balik layar yang menyukseskan acara mulod ureuëng inong. Lakée mak. Maka bunoe meusidroe hana penghormatan ureuëng inong. Malam nyoe ulôn tuan istimewa, yang terhormat, yang mulia, mak-mak ulôn tuan, kak-kak ulôn tuan, adik-adik inong ulôn tuan, ban bandum nyang ka neupeusukses mulod bak malam nyoe. Semua hasil karya ureuëng inong. Geuchik hana hebat meunyoe hana peurumoh geuchik. Layée geuchik meunyoe hana peurumoh geuchik. Lakée maaf, Teungku Imum. Meunyoe hana peurumoh Teungku Imum. Teungku Junaidi hana hebat meunyoe hana peurumoh Teungku Junaidi. Lakée maaf. Bunoe ulôn tuan dakwah bunoe beungoh di Langsa, bunoe beungoh. Beuklam di Sidomulyo, bunoe beungoh di Langsa. Lôn mampir di rumoh 10 minét. Lôn kheun bak bunda, "Bunda, urusan kah lé?" Kan iri jih. Ilôn peurumoh droe bangai. "Bunda, nyoe 10 minét teuk bunda ayah beurangkat lom." Itanyong di bunda, "Ayah ho beurangkat?" "Malam nyoe ayah u Trienggadeng." "Na ayah woe?" "Hana." "Pat ayah éh?" "Oh, pat nyang na teuk bak rumoh soe." Meunyoe hana nyang gadih, janda, pokok jih taéh lah. Nyan hina rak ikoh boh. Jadi meunoe Teungku. Pakon hana ayah woe? Karena singoh beungoh ayah mantong na ceuramah di Bireuen. Malam singoh mantong na ceuramah lom. Jadi ayah hana ayah woe. Gét. Bunda, ayah jak manoe, siapkan pakaian. Neukalon meunyeubut ureuëng inong. Teuhargai ureuëng inong. Icok bajée biru, icok ija krông biru, icok ridak biru. Cit neukalon. Mak, meunyoe neujak lam moto lôn lagée lamari, mak. Meunan dum na dipersiapkan. Trok silop padum-padum boh pasang disiapkan. Buet soe? Buet ureuëng inong. Lakée maaf. Neukalon ureuëng agam-ureuëng agam nyang peurumoh tari-tari. Neukalon ureuëng agam nyang peurumoh ceudah-ceudah. Bak geujak kon meugaya ureuëng agam sampéng peurumoh. Cit neubalon siat teuk meunyoe na ureuëng agam-ureuëng agam nyang hana tari peurumoh. Bak jak malée-malée bacut. Nyang hana-hana tari peurumoh meunoe geujak. Na ureuëng tanyong Teungku soe nyan, oh, meunoe geujak. Dan cit neukalon ureuëng agam-ureuëng agam di gampông sagoe nyang hana peurumoh duda mak nyan, teutap watée jak meusipak-sipak peuleueh aqua. Aqua, aqua. Nyang duek-duek bak keudè mak neukalon nyang gét-gét tari-tari peurumoh. Maka peurumoh sangat menentukan kehidupan geutanyoe. Lakée maaf. Hana seumangat tanyoe agam tanpa peurumoh. Tanyoe lakée maaf, meusira hana teuseumpat bak tahi peuduek. Tapi peurumoh geutanyoe luar biasa, teumasok mulod malam nyoe nyang peusukses ureuëng inong gampông gacet boh u keudroe. Hana geuyue bak lakoe, sidroe-droe geuyue bak lakoe. Nyan nyang tiga-tiga bacut, ban geuhôi lakoe. Bang! Na dua lah! Nyang biasa peurumoh nyan pegawai negeri. Oke, mah. Nyang pura di, nyan po boh u lé, hanjeuet kuék lôn. Hom, singoh mulod, nyan po boh u lé. Karena ia kepada ureueng inong gaék di. Boh u hana that manyang, nunggu ék nan na manyang. Deureh hanjeuet geutreun. Kam that-that di ateueh. Tapi meunyoe ureueng inong, ureueng inong mandiri lakée meu'ah mak. Jak cok reunong, jak cok galah keudroe. Neu mak, mak, lôn tanyong bak droen, nyang inong-inong rot deh, mak-mak lôn, mantong jeuet neupuli u mak? Mantong jeuet neuproh u mak? Mantong jeuet neuku u mak? Padum jeuramé jameun mak? Neu ureueng inong jameun Teungku Abdul Aziz, lakée meu'ah gurée. Lhée mayam ék u jeuet geuh. Lhée mayam peuet boh u ngon reunong jeuet geuh. Lhée mayam ku u jeuet geuh. Lhée mayam tak u jeuet. Nyang keunoe 20 mayam. Oh, tacék-cék sapeue tan keumah nyoe. Tayue tagun ie, ie nyang ngoh gu. Abang, ih, gok ngeri lah, Bang. Adek magun air, airnya habis. Nyan meunyoe kée lakoe kaya pap ma. 20 mayam meuh nyan buet tu. Beutôi. Hai mak, lakée meu'ah, nyang lhée mayam, cit kalon, nyang lhée mayam. Hai, geuluh capli, geusek bawang, ya, hai. Lhée mayam gu. Lhée mayam gu. Meunyoe jinoe mak 20 mayam, icok barang, ipeuduek lam blender. 20 mayam. Maka kiban lôn peugah mak, lakée meu'ah. Ureueng inong, ureueng inong jameun sungguh sangat luar biasa. Adik, nyoe ka eu beuh, beu, lakée meu'ah. Pakon mak ayah tanyoe jameun jareueng geumeucre-meucre, jareueng karu. Neukalon mak, ureueng-ureueng jameun langgeng kehidupan berumah tangga. Kadang-kadang trok sampai nenek kakek, sampai mati memisahkan mereka. Padahai mak, mereka kurang harta, mereka hana le that harta. Tapi pakon? Karena saling rasa setia. Termasuk salah saboh lôn tuan kayém peugah nyoe. Pakon ayah tanyoe begitu setia kepada mak tanyoe? Karena tiep uroe ayah geutanyoe geupajoh ie rhah jaroe daripada mak geutanyoe. Nah, hai santan. Geuramah keudroe. Geutanyong lakoe, "Agak itam santan deh?" "Nyo bang, agak rô ie hinoe bacut." Meunyoe jinoe hana lé Teungku, santan taba bak keudè, tacupet ngon meusen. Iteubiet ie Teungku lakée meu'ah. Uroe nyoe mak lakée meu'ah, ci neukalon mak. Jak bloe kuah, jak bloe nyoe, jak bloe jéh, pakon? Hana lé. Maka rasa cinta itu ada karena ayah-ayah geutanyoe mak. Tuwoe i blang hék, bak geukheun, "Bunda, ho teuh, na lôn ayah. Hawa lôn kuah leumak, gét ayah." Na gak puli u, gak ku u sép. "Ayah, ka lheueh, teungoh geuwoe lom, hawa lôn sambai, gak peugöt sambai." Aneuk jinoe hai pike, Indomie hai jih peugöt, lakée meu'ah. Maka mak ngon ayah sekalian, ureueng inong, alhamdulillah. Maka lam udép lôn mak, ureueng nyang paleng berharga dua droe ureueng, lakée meu'ah. Lôn hana harga ureueng laén. Lam udép lôn nyang paleng berharga nyang pertama mak lôn. Mak lôn, lakée meu'ah. Ilôn ho lôn jak mak, HP hana tuwoe mak, izin mak beuh. Ho neuk malam nyoe, malam nyoe Trienggadeng mak, gét. Peuleuheun beuh, doa bak mak. Nyan sagai nyang lôn lakée mak, doa bak droen. Hana doa sebaik doa mak hai adoe, lakée meu'ah deuh. Bék tuwoe keu mak. Ingat jasa mak. 9 buleuen 10 uroe kandong geutanyoe adoe, lakée meu'ah. Uroe nyoe ureueng-ureueng yang tidak bisa menghargai orang tuanya, yang tidak bisa menghargai ibunya, gagal dalam kehidupannya. Itanyoe Teungku lakée meu'ah tu, Nabi Muhammad, trok sidroe sahabat, jak lakée muprang Nabi Muhammad. Peue geupeugah Nabi Muhammad, "Kamu masih punya ibu?" "Na mak keuh?" "Na ya Rasulullah." "Pulang ke rumahmu, berbakti kepada kedua orang tuamu, berbakti kepada ibumu." Mak neubri sang. Nyang keudua, ulôn tuan, soe ureueng inong nyang paleng beujasa? Peurumoh ulôn tuan. Peurumoh phon. Kon dua boh, meusti peurumoh-peurumoh keudua nyoe kureueng cit. Meunyoe peurumoh phon cit neukalon lakée meu'ah, "Ayah, ayah, neu-eu ayah." Soe seutia phon nyang keudua, teutap nyang phon. Itanyoe dari nol beurangkat ngon phon, dari hana beurangkat ngon phon. Ulôn tuan mak lheueh meukawen jameun, meuhonda hana. Ngon jumbo jak ceuramah jameun gurée. Ngon moto R200 jak ceuramah jameun. Watèe ujeuen, watèe na Honda saboh teungku. Watèe ujeuen lagèe nyoe trok rumoh bulut. Ka ipreh ngon ie jandok. Ka ipreh ngon ie hangat. Ikheun, "Ayah, ayah jak manoe lé, nanti ayah sakét." Lakèe meu'ah nyoe. Ma meunyoe jinoe ka na Innova Zenith, nyan ka biasa teungku. Meunyoe jinoe ka na moto, jih teutap seutia. Aci neukalon teungku, tanyoe sehat ngon peurumoh phôn. Watèe ka kaya, teutap menuju kepada peurumoh keudua meunyoe sampoe dua. Pam keunong stroke, ureueng agam lakèe meu'ah. Ureueng agam nyoe cinta, al-mahabbatul ula la tunsa fiha. Cinta pertama tak akan terlupakan. Di ureueng agam ban ka kaya bacut. Nyoe biasa, lagèe nyan na gurèe pendakwah-pendakwah. Jamaah, gurèe hom, ha, deupeuet. Pendakwah-pendakwah sè ka kaya bacut, ureueng agam ka kaya bacut ka meukawen saboh teuk. Tiba-tiba watèe trok bak peurumoh keudua, sakét, stroke. Peugah haba ka meulolong. Aek. Aek. Adék ék kheun. Aek. Asai kalon ureueng inong geuklik. Mak, lakèe meu'ah, ikheun di nyang kon nyang phôn. Peue ikheun? Abang, lôn hana galak lé keu droe, bang. Pakon? Hana droe, hana lagèe nyoe lé. Droe ka keunong stroke, droe hana mungken puléh lé. Nyoe, jak woe bak peurumoh phôn keudéh. Tapi mak, meunyoe jak intat bak peurumoh phôn, neupatéh ulôn tuan, ulôn tuan pernah kalon ngon mata, peurumoh phôn tetap menerima. Pakon? Karena itu cinta pertama mereka. Maka lakèe meu'ah, dua droe ureueng inong cukup berharga lam kehidupan tanyoe. Mak-mak, semoga beusehat sabe-sabe ureueng inong. Alhamdulillah. Ureueng inong tiga dibanding ureueng agam. Beda tanyoe ngon ureueng inong peue teuma teungku. Beda beuôk sagai teungku. Ureueng inong, ureueng agam mengandalkan pikiran. Biasa ureueng inong hana perasaan, ureueng agam hana perasaan. Hana pakai perasaan. Geukheun-geukheun laju nyan ureueng agam. Tapi hana perasaan. Ureueng inong beda teungku. Dia mengandalkan perasaan, hana pikiran. Lôn ulang, lôn ulang sigoe teuk. Coba dengar baik-baik ya. Ureueng agam pakai pikiran, hana perasaan. Ureueng inong le that perasaan, kureueng pikiran. Lakèe meu'ah, kalau ureueng inong, asai beuôk masalah di rumoh, klik. Contoh lôn peugah mak, contoh. Di ureueng agam geumeukawen ngon ureueng inong, watèe geumeukawen ubé noe badan ureueng inong. Na lhèe boh aneuk miet plak ubé noe jimoh. Oh, ubé noe raya. Meunyoe geunak tamong, nak teubiet pintoe teungku, payah phok pintoe beuôk lé teungku. Meunyoe geuduek kursi ubé noe sidroe geuduek, nyang meunoe geuduek, geuduek. Di ureueng agam kadang-kadang hana pakai perasaan. Watèe geunak teubiet malam-malam teungku, geukheun bak peurumoh. "Dek, ilôn kajeuet kupi deh." "Gèt, Bang." "Poh padum abang woe?" "Poh 8." "Bèk poh 8, poh 10 abang woe, dan gèt." Sab geuteubiet, keumayang ku, peue kheun. Hana perasaan ureueng agam, peue kheun. Ha? Dari tamong gajah Thailand rumoh, ha? Ureueng inong geukheun gajah Thailand. Ureueng inong kana hana pikiran, hana geupike nyan mayang. Teuklik, kana perasaan. Klik deuh, sampai poh 11 klik deuh. Geuwoe ureueng agam, ureueng agam lé geukheun ka lheueh. Geuwoe deuh. Assalamualaikum. Mantong klik Kak Ani. Ban geubuka pintoe di ureueng inong. Geutanyong di ureueng agam, pakon taklik? Ha? Peue na masalah? Na masalah ngon ureueng nyoe? Ngon soe masalah? Maken brat geutanyong, maken brat geuklik. Hai. Aci ka peugah lé. Ka klik-klik teungoh malam. Peue na masalah? Ngon soe masalah? Ngon droeneuh. Oh, peugah ngon lôn, na kupoh. Peue na masalah ngon lôn? Peugah-peugah kau peugah. Ureueng inong, lakèe meu'ah. Ureueng inong tiga perasaan. Mi, alhamdulillah, ureueng inong singoh le nyang tamong nyoe lôn pujoe ureueng inong. Meunyoe pendakwah-pendakwah laén keu Abdul Aziz, geukheun keu ureueng inong, Junaidi nyoe hana kheun keu ureueng inong. Lakèe meu'ah. Pakon? Meunyoe neukheun keu ureueng inong, saban lagèe takheun keu mak. Saban lagée takheun keu peurumoh. Maka lôn teumasok salah sidroe pendakwah nyang sering memuji kaum wanita. Weh, ka nyoe jih. Alhamdulillah. Ka jeuet tameulai dakwah. Mak, nyoe malam nyoe khusus keu Nabi tapeugah. Ilôn malam nyoe agak meudat-dat até jih, Mak. Nyoe hana mangat peugah haba. Ilikot na gurée. Ikeue na Bang Tarmizi. Nyang hina hana mangat até deungoe. Lakée meu'ah. Takalon u likot Teungku Ungku Abdul Aziz meunoe geuduek. Takalon ukeue Bang Tarmizi meunoe geuduek. Tanyoe hana meuho thèe nyoe. Nyoe agak kureueng mangat. Ungku Abdul Aziz, meunyoe memang meukarat na woe Banda Aceh neuwoe ju. Kadang cit meukarat pane teuntée gurée. Gurée woe ju hana bu gurée. Nyan ku, mak, lôn peugah bak teuntra, mak, bak Pak Babinsa, izin Pak Babinsa, siap. Begini Pak Babinsa. Pak Babinsa ibarat lôn nyoe bintara. Ustaz Abdul Aziz perwira nyoe bak teuntra. Nyang droeneuh meunyoe meurumpok ngon atasan perwira kiban teuntra nyan. Nyoe hinoe meugaya meunyoe meurumpok ngon atasan seungab. Kemah, Pak. Doh na yo. Nah, hai, meunyoe meurumpok ngon awak-awak perwira, Pak. Op, op, op. Op. Ilôn meunan cit ngon Teungku Abdul Aziz. Lakée meu'ah. Gurée, nyoe lakée meu'ah, gurée. Na anggab aju gurée nyoe aneuk neuh. Aneuk teungoh peugah haba gurée. Nyoe lakée meu'ah sigoe teuk gurée. Masya Allah. Baru lôn kalon, mak. Malam nyoe ka lôn langsung. Ganteng luar biasa. Ka bék meungejek cara kheun. Awak nyan. Peugah ganteng. Ka. Alhamdulillah. Mak, malam nyoe lôn tuan hana treb-treb peugah haba, mak. Lakée mak, ulôn lam ujeuen lagée nyoe. Ini kalon keunoe, mak. Nabi geutanyoe nama Muhammad. Malam nyoe lôn nak peugah bacut Teungku, limong boh geular Nabi Muhammad. Geular Nabi. Pakon uroe nyoe di geutanyoe Teungku tameuhabéh-habéh tapeugah mulod, lakée meu'ah. Aci neukalon mak, manok tasie keu mulod, kadang-kadang keudroe hana tapajoh. Iték tajak bloe mak, kadang-kadang lam sithon hana tapajoh si iték nyoe. Kaméng tajak sie Teungku, tajak peugöt keu mulod, kadang-kadang si kaméng hantom tapajoh. Apa kemudian istimewanya Nabi Muhammad, mak? Itanyoe mak meupisah ngon Nabi Muhammad 1446 thon nyang silam. Hantom takalon Nabi, mak. Hantom tamat jaroe Nabi. Lakée meu'ah. Hantom tadeungoe su Nabi, mak. Tapi ulôn tuan yakin, ketika geupeugöt pengumuman di Teungku Imum singoh mulod, itanyoe berlomba-lomba untuk khanduri kepada Nabi Muhammad. Pertanyaannya, siapa Nabi Muhammad tersebut? Apa mulianya Nabi Muhammad tersebut? Manusia macam apa Nabi Muhammad? Sehingga ka leubeh 1400 thon kita masih rindu, sayang kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé di kota Mekah, wafeuet di kota Madinah. Mak, hana lôn peugah sejarah daripada Nabi Muhammad. Lôn nak peugah beuôk malam nyoe Teungku, limong boh geular yang dititipkan oleh Allah, termasuk yang dititipkan oleh orang-orang di sekitar Nabi, geular Nabi Muhammad. Lakée meu'ah. Pak Geuchik geuék keu Geuchik, geularnya Pak Geuchik. Pak Geuchik soe nan dah? Hah? Mirza. Pak Geuchik nan Mirza. Mak, geuék keu Geuchik ikheun Pak Geuchik Mirza. Junaidi, sigohlom ijak u dayah ihôi Junaidi. Iwoe u dayah jak ceuramah ihôi Teungku Junaidi. Teungku Aziz jameun ikheun mungkin Abdul Aziz, tapi lheueh jeuet keu teungku geujak bak dayah ihôi Teungku Abdul Aziz. Mak, ureueng syik tanyoe ihôi nan Muhammad, geuwoe Tanoh Suci ihôi Teungku Haji. Neukalon. Nabi Muhammad meunan cit, mak. Na geular Nabi Muhammad. Nabi Muhammad memiliki gelar. Peue geular Nabi Muhammad, Teungku? Ngieng keunoe, mak. Yang pertama, geular Nabi Muhammad meutuléh lam kitab Injil, meutuléh lam kitab Taurat. Sigohlom Nabi lahé, Teungku, ka geupeugöt lam kitab Injil, ka geupeugöt lam kitab Taurat, geular Nabi Muhammad adalah Ahmad. Soe peugah nyan, Teungku? Ngieng keunoe, mak. Watée umu Nabi 12 thon, geuba di Abu Thalib untuk berdagang bersama Nabi. Karena watée nyan Nabi Muhammad ayah hana lé, mak hana lé, kakek hana lé. Geuba bersama Abu Thalib. Trok bak sidroe ahli kitab, ureueng nyang jeuet baca kitab Injil, geukalon teuk Nabi Muhammad. Geuhôi Abu Thalib. Abu Thalib keunoe ilée, geujak Abu Thalib. Putrana, nyan soe nyang ubeuet nyan? Nyan Muhammad. Soe Muhammad nyan? Aneuk Abdullah ngon Aminah, aneuk adik ulôn tuan, Abdullah adik ulôn tuan. Abu Thalib, cok aneuk nyan jak puwoe. Pakon? Aneuk nyan bék biarkan jak sidroe. Lôn kalon na keuleubehan bak aneuk nyan. Nyang peurtama ulôn tuan kalon, wajah aneuk nyan, peurangai aneuk nyan, gaya aneuk nyan lagée meutuléh lam kitab Injil. Nyang keudua, ulôn tuan kalon langsong awan hitam meugeuleumbung di ateueh ulée aneuk nyan, kareuna setiap ijak aneuk manyak nyan, ateueh awan itam nyan hana keunong mata uroe aneuk nyan. Puwoe aneuk nyan, nyan meutuléh lam kitab Injil, akan trok sidroe nabi akhé zameun, ismuhu Ahmad, yang bernama Ahmad. Ulôn tuan yakin, nyoe kheueh aneuk manyak nyang akan disebutkan di kitab Injil. Nyoe aneuk manyak nyan nyang ka geuseubut lam kitab Taurat, ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Walaupun uroe nyoe tahôi di geutanyoe Muhammad. Mak ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, peue arti Ahmad, mak? Neukalon, mak. Allah begitu tahu apa yang akan terjadi kepada Muhammad. Nabi Muhammad atau Ahmad artinya adalah yang paling banyak dipuji. Maka awak-awak kafé han pike keu Muhammad, keu Nabi geutanyoe, mak. Nyan ban ikheun hai, "Hai Muhammad, laknat keu kah." Ineuk peulaknat Nabi Muhammad, tapi ikheun awai Muhammad. Muhammad artinya yang paling sering dipuji, laknat atasmu. Jadi kalon, mak. Pertama, Nabi mendapatkan laknat, yang kedua, Nabi mendapatkan pujian atas namanya. Nama Muhammad, orang yang paling banyak dipu-, Oke, maaf, mak. Neukalon, mak, habis sembahyang geutanyoe. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam Allahumma sallama ala Nabi Sayyidina. Tapi na hana gét cit lôn tuan kalon ureueng agam. Nyan lakée meu'ah ureueng agam. Geutanyoe watée tameuseulaweuet taduek beugét. Bék tabeudôh-beudôh, taduek beugét. Nyoe keuh ureueng agam. Lôn na kalon-kalon. Al-Fatihah warahmatullahi waladhdallin. Sira meuseulaweuet, sira agak seutôt silom. Ureueng agam. Sallallahu wasallam ala Nabi, oh, silop ke. Muhammadin wa alihi. Item cu silop ke. Wa sahbihi, pancuri palik. Ajmaina, pamai. Nyan, baik. Kalau kemah aku. Meunyoe nyan cara tameuseulaweuet, bagaimana akan berjumpa dengan Nabi Muhammad? Mak, lakée meu'ah beuh, aci neupraktek mulai singoh, mak. Dek, oi. Ilong, ilong meunyoe keujih na yo. Rupa jih aneuk Bang Tarmizi. Paham mati ke? Ka dia urusan nyan jih. Bangai. Mak, aci neukalon, mak. Mulai singoh neupraktek beuh, nyoe simpel mantong. Meunyoe mak ingin sesuatu, na hajat, mak. Setiap doa-doa yang disampaikan, jangan lupa untuk menisbatkan nama Nabi Muhammad di dalamnya. Ureueng nyang meudoa, geunisbatkan nan Nabi Muhammad di dalamnya, insya Allah, Allah akan ijabah doanya. Ulôn tuan na kisah nyata, lakée meu'ah. Teungku Abdul Aziz, lakée meu'ah. Thon 2020, Teungku, ulôn tuan na beulanja bacut. Beurangkatlah ulôn tuan ngon bunda, Teungku, u Tanoh Suci untuk menunaikan ibadah umroh. Mak, ingat ulôn tuan, habéh tawaf wada, Teungku, tawaf wada, tawaf terakhir, Pak. Habéh tawaf wada keuneuk woe, Teungku, lôn kheun bak bunda di sampéng peurumoh lôn tuan, "Bunda, nyoe bék ilée tawoe, Bunda. Tameudoa tanyoe, Bunda, beubalek lom keunoe tanyoe, Bunda." Geukheun lé bunda, "Gét ayah, ayah meudoa, lôn amin mantong." Oke, kana iteupeue lakoe Teungku. Iyue meudoa bak lakoe jih amin, beda ngon lakoe droeneuh. Padahai neukheun bak lakoe droeneuh, "Abang, abang dong imum lah siat." Kok hawa dik abang dong imum? Geukheun di lakoe droeneuh, "Meunoe mantong dik, kadang kah keu imum, kadang keu makmum." Nyan kana lakoe hana muphom. Meunyoe ilôn ban ikheun, "Ayah meudoa, lôn nyang jeuet amin." Gét. Lôn mat jaroe mak. Watée habéh tawaf wada tujoh ugoe mak, lôn mat peue lôn kheun. Ya Allah, berkat Ka'bah nyang mulia nyoe, ya Allah. Berkat tanoh suci nyang mulia nyoe, ya Allah. Dan berkat Nabi Muhammad kekasih Droeneuh, ya Allah. neubi ya Allah ulôn tuan ya Allah, padum-padum thon nyang akan datang, balek lom u teumpat nyoe saboh keuluwarga beu-ék lôn ba ya Allah. Mak, nyoe hai, empat cong. Woe mak. Thon 2024 barosa mak di awai thon, putra keujadian mak. Ulôn tuan na raseuki beurangkat, tapi sungguh sangat sayang mak. Beurangkat ulôn tuan, ulôn tuan limong di rumoh. Dua lôn ngon bunda, lhèe boh aneuk miet. Beurangkat kamoe peuet, saboh han sép péng mak. Han sép péng. Lakèe meu'ah, han sép péng. Seudeh that lôn, ya Allah. Hana neuijabah keu doa lôn ya Allah. Lôn lakèe saboh keuluwarga ya Allah. Pakon han sép péng ya Allah. Lôn kheun bak Allah mak. Lôn meungadu bak Allah, Allah pakon han sép péng ya Allah. Kamoe limong di rumoh ya Allah, pakon peuet beurangkat ya Allah. Mak, putra keujadian. Malam ulôn tuan beurangkat dakwah u Meulaboh. Malam singoh beurangkat dakwah di Aceh Timur. I Meulaboh, itelepon di ureueng inong. "Ayah, nyoe sinyak ka iklik nyang paleng ubit." "Pakon?" Itanyong, "Pakon tah peuet boh?" Lôn peugah, "Tah ayah, tah mak, tah abang, tah akak." Itanyong, "Tah jih hana?" "Hana," lôn peugah. Iklik ubé raya lakèe jak. Hom hai dek hai kapeugah mantong jih ijak. Nyan tah jih lôn hana kujak kapeugah. Woe mak, habéh dakwah di Meulaboh, beurangkat Aceh Timur. Mak, Allah menjawab doa ulôn tuan di Aceh Timur. Nya, hai. Bak teumpat dakwah geuduek sidroe ureueng kaya di sampéng lôn. Lakèe meu'ah ku. Hana kupeugah soe ureueng nyan. Geuduek ureueng kaya di sampéng lôn. Peue kheun? Ka lheueh jak umrah. Nak beurangkat nyoe. Soe-soe jak? Hai, peuet kamoe jak. Soe-soe peuet? Lôn, bunda, nyak agam, nyak inong, nyak rayeuk. Dua droe sinyak. Na sidroe teuk, nyang ubit. Jih hana ijak. Hana péng. Nan sagai ku. Beurangkat dakwah ilôn. Ihôi. Ceramah agama yang akan disampaikan oleh Teungku Junaidi Ilyas dari Lhoksukon. Ihôi di protokol. Beurangkat mak. Peugah haba, peugah haba, peugah haba, 2 jeuem. Habéh peugah haba, mak, nyoe kisah nyata. Habéh peugah haba ku, geukheun gobnyan. Teungku Junaidi na supir. Nah, yue ba moto supir. Gét. Droe ék lam moto lôn. Moto gobnyan Alphard, ék lam moto lôn. Duek lam moto. Peue kheun? Toh nomor rekening keunoe. Toh nomor rekening. Empat tiôn tiket umrah daripada lôn. Mak, malam nyan lôn tuan dakwah, seudeukah péng 35 juta di Aceh Timu. I Pidie Jaya lagèe kiban. Hana tadoe nyoe. Meunyoe hi hana nyang kaya meusaboh bilang. Hana? Geusyik pèng-pèng. Geusyik bèk ilèe plè ngon kulét janggot hana ngon bloe lé, mak. Janggot-janggot ka timoh hana ngon bloe lé. Nyoe malam nyoe hana leubeh 4 juta sang. Ho, hana tadoe jih. Lakèe meu'ah ku, mak, lôn woe rumoh ku, lôn peudeuh bak rekening. Bunda, sinyak tanyoe nyang ubit beurangkat umrah, doa tanyoe geuijabah di Allah. Sikalon, 35 juta, iklik ubé raya bunda, mak, antai u péng 35 juta. Oh, bangai jih. Nyan kalon, mak. Maka oleh karena demikian, mak, meunyoe tameudoa bèk tuwoe tanisbatkan nan Nabi Muhammad. Contoh lôn peugah, mak, taeu rumoh gob raya galak, kurang takheun, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." Ya Allah, hawa lôn rumoh raya nyan, ya Allah. Mak-mak nyang teungoh hamil, mak-mak nyang teungoh meungandong, meunyoe peureulèe aneuk lagèe lôn, keunoe neukalon. Neukheun sigoe, "Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." Beulagèe nyan, ya Allah. Teungku, barosa na kumeudoa lagèe watèe lahé ka lagèe droe, Teungku. Memang neukheun Allahumma sholli ala Muhammad, tapi neukeureuléng keudéh, hi lagèe jih. Teutap neukalon keunoe. Aneuk-aneuk muda, oh neuh, neukalon ureueng inong cantik, droen gohlom neumeukeuluwarga. Neukalon ureueng inong cukup tari, galak neujeuet peurumoh, neukheun sikrek, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ya Allah, inong nyan beujeuet keu milék lôn. Ijabah ku. Neukalon moto gob tari, neukheun, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ya Allah, moto nyan beu-ék lôn bloe, ya Allah. Insya Allah, dengan menisbatkan nama Nabi Muhammad, meunyoe taseubut nan Nabi Muhammad, ijabah di Allah. Mak, kisah nyata di Libanon Selatan. Ngieng keunoe, mak. Kisah nyata, ulôn tuan baca, disampaikan oleh Imam Masjidil Haram di Mekah Al-Mukarramah. Putra kejadian, Teungku. Mak, di Libanon ramé awak GAM. Bak tanyoe awak GAM ikeue. Awaknyan peujuang-peujuang. Awaknyan tiep-tiep mulod, Teungku, icok beudé meusapat-sapat bak lapangan awak Libanon. Itimbak watèe. Nyan neukalon meuriah, neukalon aneuk beudé tu. Ngon mik dikeujön. Itimbak-timbak watèe sambil ikheun meunoe. "Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad." Itimbak watèe. Mak, lam kawan awak nonton nyan na awak Yahudi. Na ureueng Yahudi, mak. Iba aneuk isaboh. Nyoe kira-kira ulôn tuan lagèe aneuk ubé-ubé bunoe lah nyang jak keunoe nyoe. Ubé jih iba. Teungoh nonton-nonton, kana le that beudé nyang beredar teungku. Bak timbak-timbak aléh kiban. Meukeunong teuh ateueh aneuk manyak nyan mak, bak ulèe keunong mak. Ban geukalon buet mak buet ayah ai. Papa lôn. Aneuk lôn. Aneuk beudé. Keunong aneuk beudé mak. Geucok buet mak geupeuplung bak puskesmas. Trok bak puskesmas, kuih keu doktor. Lakèe maaf Bapak Ibu, kami tidak sanggup melayani operasi karena ini kasus berat. Bawalah ke rumah sakit yang lebih besar. Geuplueng bak kuta. Bak rumoh sakét nyang rayeuk lom mak. Trok keudeh ditangani di awak-awak Amerika mak. Di Libanon na awak Amerika, rumoh sakét Amerika mak. Ditangani di awak nyan. Mak i luwa duek, aneuk operasi dalam. Kiri kalon. Mak sambil geuduek ngon ayah meupép-pép, beungèh that. Peue kheun. Beda ya, geuturak meunoe kheun. Muhammad, uroe nyoe gara-gara mulod kah Muhammad. Gara-gara ureueng-ureueng nyang meusapat iseubut-seubut nama kah Muhammad. Itimbak-timbak watèe aneuk-aneuk lôn keunong aneuk beudé Muhammad. Muhammad, meunyoe beutôi-beutôi kah beutôi Muhammad. Meunyoe beutôi kah Rasul nyang beunar. Meunyoe beutôi kah kekasih Allah, ka treun ka peubat aneuk lôn keunoe Muhammad. Lagèe nyan geumusu di mak nyan mak, di ayah nyan. Siat lheueh nyan mak, iteubiet doktor Amerika. Ini mamaknya. Bahasa Indonesia berapa? Ini mamaknya, ya. Ini ayahnya, ya. Mohon maaf. I'm sorry. Kaim kah ilèe? Teungoh kumeurunoe bahasa Inggris. I'm sorry. I am not the difficult to peluru bak ulèe. Nyoe lakèe meu'ah. Ai dek, tanyoe meunoe, mak, lakèe meu'ah beuh. Adik-adik, droe bak dayah, ha. Neuk, tanyoe tatinggai Tring Gadeng, nan meulasah-meulasah sagoe. Beuh, tatinggai di Aceh. Tanyoe meunyoe meurumpok ngon sabe-sabe Aceh, tapeugah haba bahasa, na kadeungoe? Ilôn ka glak bak aneuk manyak-aneuk manyak lawét nyoe. Lakèe meu'ah, ha, hai. Duek bak kafe-kafe, aneuk meulasah sagoe, aneuk embeue, meurumpok inan teungku. Lakèe meu'ah, Faisal, lakèe meu'ah, Faisal. Aneuk embeue, meurumpok ngon aneuk meureudu, duek bak kafe peureté inong-inong. Ayah ék u, mak ijak u blang teungku. Ijih duek bak kafe peue peugah tu, "Ih, tadi aku nggak tahu kan, datang kan. Pokoknya waktu ada ini, ih, aku takut aku." Ayah lét ma geude. Bahasa Indonesia peugah haba. Ayah u ék mak, lakèe meu'ah, lagèe tupè ayah. Mak ijak u blang mak, hana piôh-piôh rukuk anggu. Ijih bak kafe duek. Ah, gitu-gitu dia baru gitu. Pokoknya, la ilaha illallah. Alah, teungku nyan sabe geupeugah hanjeuet peugah haba bahasa Aceh, hanjeuet peugah bahasa Indonesia. Karena droe geuh hanjeuet bahasa Indonesia. Sorry ya. 4 thon lôn Jawa mak. Siminggu sigohlom mulod mak, peuet boh provinsi lôn jak baroesa. Jawa Barat, Jakarta, Batam, Lampung. Mak, lôn bahasa Indonesia paséh. Hana patéh, ci deungoe. Manusia ditakdirkan untuk hidup beribadah kepada Allah. Apabila manusia tidak mau beribadah, maka dia sama seperti binatang. Manusia tidak mau beribadah, tidak ada rasa hormat kepada Allah. Manusia tidak mau beribadah, neraka tempatnya. Lé, nah, ya, Indonesia. Pak, mau iya gede. Lakèe meu'ah gurèe. Daripada Pak Geuchik, hanjeuet geuh. Ya, hai. Itanyoe meunoe ku, mak, lakèe meu'ah. Awak Jawa tu, meurumpok ngon awak Jawa, teutap bahasa Jawa peugah haba. Nah, awak Jawa. Awak Jawa tu, kan? Jawa-Jawa transmigrasi tu, nyang pinah keunoe u Aceh. Meurumpok sabe-sabe Jawa, teutap bahasa Jawa. Nandi, opo, nengene, iyo, siapa jenengmu? Aku yo. Yo, yo. Lapangane samene wong yo akeh tu opo ini? Awak Jawa sabe-sabe Jawa. Aneuk Aceh meurumpok ngon aneuk Aceh, keunong bahasa Indonesia. Meunyoe tajak u Medan, jeuet. Meunyoe tajak u Arab, bahasa Arab lah. Lakèe meu'ah guru Ajis. Tajak u Arab, lakèe meu'ah, ka tapeugah bahasa Indonesia di hai pui gob. Bai tanyong, "Man ismuka?" "Ismi Geuchik." Bangai. Meunyoe tanyong, "Man ismuka?" "Ismi Mirza." "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." "Man ismuki?" "Ismi Fatimah." Man ismuki? Ismi Aisyah. Man ismuka? Ismi Ibrahim. Bang Ibrahim. Itanyong lom, meunyoe bak tingkat-tingkat geuchik, itanyong, "Kaifa haluka ya Mirza?" Tajaweueb, "Alhamdulillah." Ka sép. Nyan bak ureuëng bangai. Meunyoe ureuëng carông, meunoe jaweueb, Teungku. "Kaifa haluka Junaidi?" "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du." Meuninggai awak Arab. Teungku Abdul Aziz, nyoe lakée meu'ah gurée. Ilôn jameun di Jawa gurée. Mak, lôn alumni Gontor, mak, Jawa Timur, Ponorogo. Lakée meu'ah. Di kamoe hideh, mak, siminggu lhée goe muhadharah, ceuramah. Malam Jumat bahasa Indonesia, uroe Selasa bahasa Inggris, malam Selasa bahasa Arab. Ilôn asai ka keunong bahasa Arab, bahasa Inggris ka hanco. Bak saboh uroe mak kupike, kiban cara kupeugah haba bahasa Arab lam pidato. Hanjeuet peugah bahasa Indonesia, ku bahasa Arab. Akhé buet na ide lôn, sam kupeugah. Neumak, nyoe tanyoe na ileumèe. Assalamualaikum. Nyoe bahasa Indonesia lôn 10 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Amma ba'du. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala tu'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un, wa yamna'unal ma'un. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Bèk ilèe. Ku, na bahasa Indonesia? Bahasa Arab na dua kali, Mak. Tajak u Arab peugah haba bahasa Arab. Tajak u Inggris, ilôn ku bak saboh uroe duek ngon di Madinah ngon awak Arab. Kadang nyan agak malèe. Di Arab nyan ubé raya, awak Mesir ubé raya, kikhan sidroe. KBO. Itanyong jih mak, "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." Itanyong jih, "Man ismuka?" "Ismi Muhammad." Nan jih Muhammad. Itanyong lôn, "Kam umruka?" Berapa umurmu? Lôn peugah, "Umri arba'un." Umu lôn 40 thôn. Itanyong jih, "Kam umruka?" "Umri isnani wa isyrun." Ureueng ubé raya umu 22. Ijih pih rhot, ureueng BO umu 45. Tapi hai jeuet peugah, buat pakar ni. Itanyong lom bak lôn, "Tazawwajta, kamu sudah kawin?" Bahasa Arab. "Tazawwajta?" Lôn peugah, "Tazawwajtu, saya sudah kawin." Lôn tanyong jih, "Tazawwajta?" Ipeugah, "Lamma." Lôn kawin jih. Itanyong lom lom, "Kam ibnuka? Kam imra'atuka? Berapa anakmu?" Lôn peugah, "Ibni wahid, bintani." Saboh agam, dua boh inong. Tanyong jih lom, "Kam ibnuka?" Beungèh. Pakon beungèh ni? Paleng keu mana na aneuk miet? Rakyat hamburo. Luang ayo. Tapi na mak pertanyaan terakhir sakét that lôn. Peue tanyong, "Hafazta Quran Junaidi? Kamu hafal Quran Junaidi?" Nyan, itanyong nyan, bacut. Lamma lôn peugah, la. Lôn tanyong jih, "Hafazta Quran?" Ijaweueb lôn, "Hafaztu Quran salasuna juzu." Ihafai Quran 30 juz. Ilôn bèk malèe that kujaweueb jih, "Ana hafaztu juz amma." Nya, tanyong teungku bèk malèe-malèe that. Mak, adék, itanyoe tatinggai di Aceh, tapeugah haba bahasa Aceh. Mak ayah sekalian yang keumuliaan di Allah Subhanahu Wa Taala, meunyoe taneuk meudoa, bèk tuwoe-tuwoe tanisbatkan nan Nabi Muhammad, tapeutamong nan Nabi Muhammad. Insya Allah, meunyoe tameudoa na nan Nabi Muhammad, bagaih geuijabah di Allah. Karena Allah dan malaikat selalu berselawat kepada Nabi Muhammad. Nyang hinoe. Ya Nabi salam. Stop. Nyang hinoe. Ya Nabi salam. Stop. Nyang hinoe. Ya Nabi salam. Tolong serius ya. Ya Nabi salam. Hai teubiet su. Neukalon aneuk dayah. Ya Nabi salam. Oke, takalon keunoe lé. Ya Nabi salam alaika. Bapak tentara, Babinsa. Ya Nabi salam. Memang, tameudoa bapak tentara tanyoe beubagaih ék pangkat, amin. Mak, jareueng that tentara item jak bak dakwah. Nyan, mak, nyoe kon karena terpaksa, mungkin item jak. Mak, bang, ya. Deuh bak tentara. Ilôn kadang-kadang ku nyoe lakée mak, keu tentara iri. Neukalon mak aneuk dayah. Neukalon dayah. Bak iduek mantong offset. Neukalon dayah, meunoe iduek. Deungoe dakwah. Itanyoe, oh, isi, nanti. Yo. Nah, bertanya apa? Rak mati, oh, isi. Mak, ngieng keunoe. Ai mak, ngieng keunoe. Itanyoe kadang-kadang teungku iri keu tentara polisi ni. Ini kalon. Mak, na iri neukalon tentara? Ayah, na iri neukalon polisi? Neukalon mak. Neu-eu mak tentara, bak iduek kon gagah. Hantom tateumé tentara boneng. Bang, izin bang, ada tentara boneng bang? Ada tentara nyang syoe bang? Neu-eu tentara mak, boh sapai mantong bibir raya mak. Neu-eu tentara. Neu-eu polisi mak. Nyang peutamong-peutamong aneuk bak polisi cit kalon. Oh hai polisi, bak idong bak lalu lintas. Selamat siang, Pak. Ada SIM nggak, Pak? Neu-eu mak. Hantom tateumé polisi syoe. Ya, Mak. Ame, ai, mak, mak nyan. Hantom tateumé tentara syoe. Nyan imat aneuk bom. Baik keu bangon. Amu! Yue serbu lagu. Amu! Ikeu. Ikeu deungon. Oh, eh! Sama-sama syoe. Kadang-kadang iri di keu tentara ngon polisi. Kadang-kadang mak iri di keu awak-awak nyang jak bak puskesmas, bak rumoh sakét. Ini kalon, nyang keureuja-keureuja rumoh sakét. Putéh-putéh, tari-tari, hantom tateumé nyang meunoe. Na tom jak rumoh sakét meunoe. Meusakét kak nah. Kusuntik sigoe jeuet, nyan ka maté. Neukalon aneuk beuet nyang meunoe iduek. Tacok nyang hana-hana gét teungku bak aneuk beuet aju, bak rumoh beuet aju, kemah. Nyang bangai-bangai, rumoh beuet. Gede, gede, gede. Nyang boneng-boneng ni. Dah. Nyang syoe-syoe, dah. Nyang keribu-keribu, dah. Nyang meugutai-gutai, dah. Nyang gatai-gatai punggong, dah, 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 dah. Nyang keu model-model nyan, dah. Oke, bang, aku imum. Nyang meunoe iduek ibu. Teungku keuneuk tanyong, han geujeuet bak jih, han geutanyong maté teungku. Tapi nyang yot singoh jeuet keu teungku. Meuseumeubeuet teuh. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matan Takrib. Aneuk miet cukup paléng-paléng, ikheun aneuk miet, "Teungku, silau, silau." Eukheun teungku silau ma keuh, ka dawa lom aneuk miet. Pak tentara, izin Pak. Pak tentara harus sering-sering turun ke kampung, Pak. Izin Pak. Siap. Kalau ada anak-anak kita yang main-main judi, Pak, tangkap aja, Pak. Kalau ada anak-anak kita yang pakai-pakai narkoba, tangkap aja, Pak. Kalau Bapak yang pakai narkoba, kami tangkap, Pak. Apa? Kok iya tu? Mak, mak, Nabi Muhammad dijuluki Al-A. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Lakée meu'ah Pak Geuchik, gampông tanyoe na ureuëng-ureuëng peugah pesta Pak Geuchik? Na ureuëng meukawén? Na ureuëng peusunat aneuk miet? Na peudeh-peudeh musik? Jujur Pak Geuchik. Meunyoe hana jujur bak geuchik, Pak Tentara pinjam pistolnya. Timbak saboh-saboh. Mak, nyoe jujur jaweueb, nak lôn peurunoe. Beujujur yuk. Di gampông nyoe apabila na ureuëng pesta na peudeh-peudeh musik. Nah. Nah, ni kalau. Emang meunyoe geuchik gét akai meunan, mak, geunak bela ureuëng gampông. Ureuëng gampông hai deh bela. Pak geuchik gét boleh buat. Hana, hana. Trok ureuëng gampông. Nah. Wah, mati pak geuchik ke. Mak, mulai singoh neungieng keunoe. Nyoe sabe-sabe lôn peugah jeuet keu peulajaran. Meunyoe jeuet bak geuchik, peugét saboh maklumat, kanun keu imum. Apabila na pesta di gampông, bék lé na su musik-musik. Pakon? Nyan adalah tidak mengundang rahmat, tidak mengundang keberkahan bak saboh-saboh acara. Lakée mak. Mak, lakée mak. Neukalon mak, malée tanyoe ngon Allah. Taneuk peukawen sidroe aneuk dara tanyoe ngon aneuk agam dari Banda Aceh. Lakée mak. Taneuk peukawen. Sigoe minggu sigohlom tapeukawen, ka tajak bak rumoh Abu Imum. Lakée mak, neukalon. Pat teuh iduek hana beureukat. Assalamualaikum Abu Imum. Kheun Abu Imum, waalaikumsalam. Abu Imum nyoe ya? Muda dah Abu Imum. Bereh, geuchik ngon Abu Imum dah muda-muda. Di gampông laén, geuchik muda, Abu Imum. Katanya, "Oh, Abu Imum hana geujak bak dakwah." Hana ka ék gula, gula ék Abu Imum. Ya, mak, jak bak rumoh Abu Imum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, Kak Ti ya ke, Bang Maen? Piôh, piôh, piôh. Ka piôh, mak. Geukheun lé Kak Ti, "Abu Imum, nyoe lakée meu'ah Abu Imum. Insya Allah, minggu keue lagée jadwal tanyoe nyang ka lheueh tapeugét Abu Imum, lôn nak teurimong linto barô Abu Imum dari Banda Aceh." "Oh, meunan, gét, gét. Insya Allah lôn hadir." "Kon meunan Abu Imum. Meunyoe jeuet Abu Imum, neuhadir agak awai bacut. Poh padum?" "Poh 8." "Pakon awai that?" "Meunoe Abu Imum, tameukhanduri biôk keu arwah. Tabaca doa-doa biôk." "Oh, meunan?" "Nyo, nyo, nyo." "Oh, ka jeuet lah meunyoe meunan. Eunteuk lôn jak agak awai bacut." "Soe-soe taundang?" Nah, katanya, "Geuchik, soe lom, tuha peuet, soe lom, tuha lapan, soe lom, dusun, soe lom." Jih hana undang. Teuh, jih nyang panyang ôk. Oh, taundang, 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 taundang. Nyang ketua pemuda, jih hana. Ketua pemuda pasti taundang. Ketua-ketua pemuda taundang. Ka mak, mak, lakée meu'ah. Eh, Kak Ni. Watée uroe H Teungku, beurangkat ureuëng nyan 10 droe. Geuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda, padum-padum droe gurée. Duek mak. Dah, bak rumoh pesta. Peulaminan ka siap. Son Bang Madi ka siap. Son Bang Madi ka na inan. Lakée meu'ah Bang Madi. Son droe ka na, droe-droe desya. Ka ipeuduek inan mak. Ka teuduek inan son mak. Trok Abu Imum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sab duek. Keu soe tameudoa? Ah, keunoe keu arwah, ogét. Neumeulakée bak Abu Imum, mempelai wanita dan pria beujeuet keu keluarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Peue meunan? Ya. Soe mempelai wanita na ni? Junaida. Mempelai pria, Junaidi. Oh, meunan. Gét, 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 gét. Mulailah Abu Imum meudoa, mak. Astaghfirullahal'adzim min kulli dzambil 'adzim min sama'i wa basari. Meudoa, mak. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mak, habéh doa, habéh baca-baca meunurot Samadiyah, kheun doa Abu Imum. Ya Allah, Nabi, ya Allah, macamlah doa keu arwah, mak. Sampai geubaca doa, Allahumma alif baina Junaidi wa Junaida kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Tisara, wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa alif bainahuma kama alafta Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Az-Zuhra, wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah Al-Kubra. Al-Fatihah. Teungoh baca seulaweuet Teungku, trok makanan. Imum keunan mata. Geuchik brat lom. Ketua pemuda pada tanyong. Habéh. Habéh pajoh bu mak, habéh meukhanduri, geukheun di Abu Imum sebagai kepala rombongan. Kak Ni, Bang Mae, Nyoe lakèe meu'ah, kamoe balek siat, eunteuk poh 10 kamoe balek lom untuk jak preh jamé. Oh, gèt, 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 kheun Kak Ani. Beurangkatlah Teungku Imum. Mak, neupatéh lôn. Watèe bunoe geubaca doa lé Teungku Imum, malaikat pembawa rahmah trok u rumoh geutanyoe untuk dibi rahmat keu ureueng nyang meukawen nyan. Geupasoe keubeurkahan bak rumoh nyan. Tapi keujadian seutelahnyan sungguh sangat menyakitkan. Ban geuwoe Teungku Imum, geukheun di Bang Mae. Bang! Bang, bang! Bang! Musik, musik! Yue peudek musik, awak son peue preh lom. Oke, everybody, everybody, everybody. Wah, ada awak son. Mak, lôn tanyong bak droeneuh, malaikat rahmat nyang ka geuduek di rumoh nyan bunoe, geuteubiet Tuhan. Geukheun lé malaikat rahmat, tawak. Balek, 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 balek. Hana cocok lé. Macam model lagu mak geuputai Bang Madi. Sum, Bang Madi. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Wah, mi gede. Wah, lagu-lagu laén peudeh, mak. Mak, nyan jauh justru daripada keberkah. Ulôn jinoe gampông tanyoe Pageusik na pakai-pakai MC. Tiga ke MC beumeumencong-mencong siangé. Kita terima tamu dari mempelai wanita 20 orang akan memasuki ke rumah dara baru. 20 orang besan masuk ke dalam, jangan lebih, karena nggak cukup makanan. Hai bi leubeh, mak, lakèe mak, hana peureulèe. Jinoe bak-bak peusijuek hai ureueng. Tepung tawar atau peusijuek yang pertama kita panggilkan nenek dara baru. Ya, mai ya gede. Wah, geujak nek. Gru, gru, gru. Selanjutnya, mak dara baru. Ih, mak dara baru beudak mantong sinci. Tah na ina di bawah. Celok, celok. Rab rubah mak dara baru. Peusijuek selanjutnya, ayah dara baru. Ayah dara baru maté mah hana peusijuek gom. Nyang dipike kiban cara nyoe, geucok ieng. Habéh urusan. Man teungku bèk tapeudeb musik, hai mak kon hanjeuet peudeb musik, tapi paleng kureueng tapeudeb lagu-lagu kasih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Habéh lagu nyan, tapeudeb lagu laén. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Di balik jilbabmu ada dia yang takwa. Di balik jilbabmu tersimpan masa depan cerah. Kan jeuet. Trok linto barô, disambot di MC. Linto barô memasuki rumah dara barô. Tapeudeb musik laén. Bila Izrail datang memanggil. Tanggap baju nyang trok malaikat maut. Pageusik, Pageusik, mak, lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah Pageusik, Teungku Imum beurangkat gampông. Meunyoe peureulèe gampông nyoe seulamat, peugah kanun Pageusik. Pageusik gampông nyoe aneuk-aneuk muda na main judi online. Aneuk muda na main judi online. Neuk, aneuk muda na main judi online. Hana kutusoe mat gampông nyoe kèe. Lakèe meu'ah, neuk, narkoba bèk kapiep, zina bèk kapeugöt di gampông. Mak, neukalon gampông uroe nyoe tanyoe mak ka kureueng beureukat. Beutôi peue hana? Neukalon beureukat ka kureueng mak. Padé hana lagèe jameun lé jeuet asoe mak. Boh drien hana meubèe lé uroe nyoe mak. Boh langsat hana mangat lé tapajoh. Di sampéng nyan meuneuen-neuen na ngon lôn tuan. Bunoe lôn telepon, ya kheun-kheun Abu Laôt Ringgading. Abu Laôt. Lôn telepon, "Abu, kiban, pajan panen udeueng?" Ingat jameun mak, watèe phôn peutamong udeueng lam neuheun gobnyan, lôn jak meudoa. Aléh lôn hana beureukat, aléh kiban hana peunoh jih. Lôn jak meudoa, bunoe kutelepon, "Abu, kiban udeueng Abu?" "Alhamdulillah, Teungku Junaidi." "Kiban alhamdulillah?" "Maté." "Na tinggai?" "Na padum-padum neuk, meunyoe neujak keunoe tajeue." "Oh gèt, insya Allah pajan-pajan lôn jak." Hana lé keubeurkahan mak. Teukalon. Salah saboh mak hilangnya keubeurkahan geutanyoe dikarenakan jauhnya kita dari Allah dan banyaknya kemaksiatan dalam gampông-gampông kejadian. Oke mak. Abang, Bang Ibrahim, droe sebagai ketua pemuda kah? Eh bang, deungoe keunoe. Droe sebagai ketua pemuda, tham aneuk-aneuk muda nyang main-main judi online. Tham aneuk-aneuk muda nyang main-main game sampai teungoh-teungoh malam. Tham aneuk-aneuk muda nyang mabuk. Bang, lôn yakin bang, beureukat droeneuh, lôn yakin bang, karena droeneuh, karena ketegasan droeneuh, ulôn tuan yakin aneuk-aneuk muda akan jiôh daripada narkoba. Aneuk kalon aneuk muda, meunyoe kah toe ngon narkoba aneuk muda, hana udép. Ka kalon uroe nyoe, bèk ilèe kapiep narkoba kalon, kapiep rukok mantong kiban hi. Tuha kah ngon ayah. Watèe ka batuk beungoh, brat batuk kah ngon batuk ayah kah. Kini kalon mak aneuk-aneuk muda jinoe. Mak Junaidi Ilyas, umur 45 tahun. Kini kalon. 45, lagèe 25. Neukalon aneuk muda nyan Teungku. 26 Teungku, lagèe 73 Teungku. Pakon Teungku nyang muda? Rukok hana tapiep, meujaga hana. Abah, meujaga bèk. Rukok ureueng, apalagi sampai kau terlibat dengan narkoba, judi online, menghancurkan masa depan. Neuk, bèk katem meukawen ngon ureueng agam, ureueng agam nyang keunong judi online. Na kadeungoe? Jangankan memberi kah uang, singoh péng-péng kah icue. Bèk katem meukawen ngon ureueng agam nyang mabuk, kah ipoh singoh. Peugah bak kah. Mak, oh, nyoe, mita meulintèe nyang bèk keunong judi online. Mita meulintèe nyang bèk mabuk. Kah Teungku, nyoe. Oh, ni mak. Meunyoe nyoe model aneuk, na bangga neuh? Bri na, na bangga neuh? Meunyoe nyoe model meulintèe, na bangga neuh? Adék, meunyoe nyoe model lakoe, na bangga keuh? Meunyoe model jih? Lakèe meu'ah, payah that uroe nyoe na meulintèe nyang gèt, mak. Ya, mak, jangan kau salah pilih menantu, mak. Pilih menantu nyang na agama, pilih menantu nyang jeuet keu imum, pilih menantu nyang beuet baca Quran, pilih menantu nyang tem jak beuet, pilih menantu nyang na seumayang. Meunyoe nyan teujadi, aneuk droeneuh, droeneuh bahagia. Teungku, memang jih Teungku jeuet ibeuet, Teungku jeuet idong imum, Teungku jih Teungku malém, tapi Teungku hana péng. Allah Subhanahu wa Taala. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe teulibat narkoba, ijak bak geutanyoe le péng, saboh saat lakèe meu'ah mak, droeneuh sakét, hana ijak bak droeneuh. Pakon? Bèk karu, bèk karu, pakon? Uleue. Hana peue. Cok pajoh. Tabah uleue pih. Ka, mak, ngieng keunoe, mak. Uroe nyoe le ureueng syik geutanyoe teulibat, mak. Lakèe, mak. Oh, cangguek pom. Alah. Nyan pih. Neukalon, ha? Nyang lhèe mayam. Nyang yak paroh cangguek pom, nyang lhèe mayam. Nyang 30 mayam. 30 mayam, ya, cangguek pom. Ah, lé, lé. Mak, hati-hati dalam memilih meunan. Hati-hati dalam memilih meunan. Nyan hai jak ngon moto, mak. Ngon moto Pajero. Oh, mak jih seunang that. Nyan hai gak kalon. Ayah, calon meulintèe aneuk tanyoe trok ngon moto Pajero jak, itotok pintoe. Assalamualaikum, bukai mak. Eh, Doni ya ke? Peue haba Dek Doni? Hana mak, peue acara Doni? Hana mak, lak jak jemput si kakak siat. Peue acara? Lôn nak ba u Sigli. Peue na acara? Na pasar malam mak. Peue meunan? Ngon peue ijak nyoe teungoh ujeuen prét-prét? Hana peue mak, lôn ék moto mak. Poh padum woe? Poh 11, bèk, poh 12 woe mantong. Sôk bajèe-bajèe si dara beurangkat, geubi beurangkat pakon, na péng, lakèe meu'ah. Hana geuteupeue nyan toke sabé manyak mabök, lakèe meu'ah. Moto-moto rental bak gob, trok peureté-peureté kèe teungku. Moto hana, ngon Vespa. Vespa sigoe taglueng lhèe goe udép. Ngon Vespa tajak keunong ija krông. Su Vespa lagèe su moto perontong. Paih keu rumoh maté Vespa. Pop. Geukalon buet calon mak tuan. Ayah, aci neuteubiet siat lagèe na ureueng mita seudeukah. Ureueng mita seudeukah geupeugah, sabab keunong ija krueng. Oke, bah. Tok-tok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Teungku Ismail lagèe, mak pikir ureueng mita seudeukah. Kon mak lôn. Peue acara Teungku Ismail? Hana mak, lôn jak ba si kakak siat. Peue acara? Hana mak, jak duek-duek sagai, hana acara sapeue pih. Teungku Ismail pat keurija? Bak dayah Abon inan. Padum gaji? 300 ribèe. Siuroe? Kon mak, 6 buleuen sigoe barô ibi. Watèe geudeungoe gaji 6 buleuen sigoe, karah hana jadèh. Nyan geukheun lom, Teungku Ismail tiep uroe sôk ija krueng? Mak, pakon mak? Kon hana mak, peureulèe cucoe dua boh mantong. Man peue hubungan ngon ija krueng, mak? Hai tadeungoe-deungoe ureueng peugah, lakèe meu'ah Teungku Ismail beuh. Tadeungoe-deungoe ureueng peugah, meunyoe ureueng sôk ija krueng, ramè aneuk miet. Karena nyang geubayang meunoe Teungku, geutanyoe-tanyoe nyang sôk ija krueng hana kolor, trok keunan tinggai. Nyan lakèe meu'ah Teungku. Padahai insya Allah, aci neukalon, mak na cit mak hai. Na cit tapakèk-pakèk kolor, lakèe meu'ah. Tanyoe tapikir asai ka keunong ija krueng, nyan leubeh bahaya teuntra nyan lom mak. Walaupun kolor lé-lé pasar, ramè awaknyan aneuk miet. Mak, bèk meunan. Mak, tapiléh meulintèe paleng kureueng lakèe meu'ah, beudituri Allah, dituri na. Sab hamil aneuk tanyoe mak, melahirkan. Ikheun bak lakoe, "Abang, abang, abang sikeunoe jak lé." "Jak abang." "Pakon, neuk? Pakon, dek?" "Abang, pat bayi tanyoe, abang azan lé." Iyue azan bak lakoe, ikheun di lakoe mak, nyang lakoe bunoe nyang ék Pajero. Azan, ya, kayue bak ayah kah mantong. Hai peue ayah lôn, aneuk droeneuh, aneuk ayah lôn. Lôn jameun geuazan di ayah lôn, dan azan aneuk droeneuh lah. Ka keuh na jak, keunoe kaba. Sab cok jok. Dek, maaf ya, udah lama nggak azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakèe meu'ah. Azan tayue takbir baca. Ikheun lé peurumoh, "Abang kok takbir nggak azan?" "Alah, nggak apa-apa, Dek, yang penting udah ada Allahu Akbarnya." Ma meunyoe nyan-nyan model meulintèe mak lakèe meu'ah. Pane mangat mak. Ya hai. Takalon meulintèe gob galak di keudeh, asai ka seupôt ka bak meulasah, asai ka seupôt ka keunoe bak meulasah geupeungon Teungku Imum. Ikheun sigoe-goe bak Teungku Imum, "Abu Imum, nyoe seupôt nyoe bèk neubang droen, pakon lôn bang Abu Imum." "Oh, droe meulintèe kak ti ya?" "Ya, Abu Imum." Nyang meukayu terang, kubang ilôn mantong jeuet. "Oh, gèt, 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 Teungku Imum." Ka geujok Teungku Imum. Jak bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ibang, mak-mak i rumoh mak mangat até-até geude. Lakèe meu'ah. I meulintèe nyoe lakèe meu'ah. Bèk ilèe jak bang u meulasah, ku jak bang u meuseujid, u meuseujid nyang tom deuh. Watèe deuh sithon dua goe raya Idul Fitri, Idul Adha. Puasa sagai watèe puasa phôn, puasa keudua nyan cah na deuh lé. Meunyoe nyan model-model meulintèe Teungku, sakét até Teungku. Meunyoe nyan model-model meulintèe Teungku, hana mangat lam dada Teungku. Mak, ilôn pernah sigoe, Teungku Ajis, Gurèe, ilôn pernah sigoe diundang i gampông ceuramah bak ureueng koh boh. Jadi na geupeugöt pesta koh boh. Pusai keu walimatul khitan. Bak rumoh lôn tinggai, bak rumoh tuan lôn. Peugöt di inan sampéng, undang lôn mak yue peugah haba. Lôn jak peugah haba mak. Mak tuan lôn geuduek likot, lakèe meu'ah. Mak tuan geuduek likot, lôn tukang peugah haba. Hai tapeugah haba bak ureueng koh boh, kan agak takhém-khém bacut. Kah mungken tapeugah haba-haba ngeuri. Kah mungken bak ureueng sunat tapeugah, "Apabila boh iko pakai baci, kham dekat, ancu kah kah." Nyan iklik awak koh boh, hang kutem, hang kutem. Mak, nyan hai lôn peugah haba, beukhém-beukhém. Mak tuan lôn geuklik. Di likot geuduek geuklik, geucok ija sawak Teungku. Geuklik Teungku. Lam até lôn, kok geuklik? Awak laén ikhém nyang geuklik. Abéh acara geuwoe rumoh lôn ikot mak, lôn woe. Lôn tok-tok pintoe mak tuan. "Mak, lakèe meu'ah mak, pakon neuklik bunoe mak?" "Hai, seunang." Igob seunang ikhém mak. "Neuh pakon neuklik?" "Hai, seunang bercampur dengan haru, meulintèe carông that ceuramah." Gamai. Nyoe takalon meulintèe tanyoe lakèe meu'ah mak. Di meulintèe tanyoe. Asai ka seupôt aléh peue seumaloe ka keunong janduk. Asai seupôt ka keunong janduk, gru, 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 gru. Asai ka seupôt ka bak mon. Asai ka seupôt ka lam u leumo jih deh. Mang, na i peurara leumo dua boh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lam leumo jih mak. Ikheun buet peurumoh. Mak, ayah tanyoe na geubloe leumo saboh teungoh. Hana dua boh sagai lagèe lhèe boh leumo geuh mak. Pane na leumo nyan lakoe kah nyan. Lakoe-lakoe karab hi leumo. Maka adik pilih calon-calon suami yang paling kureueng itu oh cara meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad. Cari calon-calon suami paling kureueng, bèk terlibat narkoba, bèk terlibat judi on. Mak, yang pertama, Nabi Muhammad dijuluki dengan Ahmad, artinya orang yang paling sering mendapatkan pujian. Yang kedua, mak, Nabi geutanyoe Muhammad teungku na julukan nyang geuboh di Allah. Julukan Nabi Muhammad Nabiur Rahmah. Lagèe geupeugah bunoe di Pageusi. Soe peugah bunoe? Alèh Teungku Abdul Aziz, alèh Teungku Imum. Nabi geutanyoe julukan Nabiur Rahmah. Peue Nabiur Rahmah teungku? Nabi yang paling banyak kasih sayang. Nabi yang sayang that keu gob. Nabi yang jareueng beungèh. Nabi yang jareueng ilham. Nabi Muhammad, Nabi yang paling banyak kasih sayang. Mak, mungkin cerita-cerita nyoe na pernah neudeungoe, deungö keunoe, mak. Watèe Nabi di kota Madinah, Nabi di Meukah 13 thôn, di Madinah 10 thôn. Watèe Nabi di Madinah, di ujong-ujong Nabi di kota Madinah, di ujong kota Madinah na sidroe ureueng agam buta, tuha. Igobnyan buet geulakèe-lakèe seudeukah nyang geutheun jaroe bak binéh kota Madinah. Peue geukheun teuma geutheun jaroe. Bi seudeukah beu, bi seudeukah beu, lôn seudeukah peureulèe. Asai soe nyang jok seudeukah keu ureueng nyan teungku, geukheun lé gobnyan, nyang jok seudeukah keu lôn bèk kapatéh keu Muhammad beuh. Muhammad nyan tukang sihé, Muhammad nyan dukon, Muhammad nyan jak olok-olok Tuhan geutanyoe. Bèk kapatéh keu Muhammad beuh. Mak, peue teujadi mak? Setiap sore, setiap seupôt, Nabi Muhammad geucok sikrek ruti tu. Geucok sikrek ruti khubus lam basa Arab teungku, geucok geupeuhaloh ruti nyan ngon jaroe nyang mulia Nabi. Geucok geupeuhaloh, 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 geupeuhaloh. Watèe ka haloh mak, geucok geupeuab ateueh si buta nyan. Watèe lheueh geupeuab, ipajoh lé si buta nyan. Hana iteupeue nyan Nabi nyang peuab si buta nyan. Dikheun mak, hai nyang peuab ruti keu lôn tiep seupôt, kupeugah bak kah beuh, bèk kapatéh keu Muhammad. Gèt. Muhammad nyan tukang sihé. Gèt. Hana iteupeue teungku lé si buta nyan bahwa nyang bi ruti nyan adalah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, ketika Nabi geuwoe bak Allah, troklah Abu Bakar u rumoh Aisyah. Aisyah nyan aneuk Abu Bakar, rumoh Nabi Muhammad. Geutok-tok pintoe di Abu Bakar. "Assalamualaikum, Aisyah." "Waalaikumsalam, Ayah." "Piôh, Ayah." "Gèt." "Aisyah, lakoe gata Nabi Muhammad ka geuwoe bak Allah." "Beutôi, Ayah." "Aisyah, lôn Aisyah uroe nyoe lôn nak tanyong bak gata, peue amalan nyang jipeubuet di Nabi Muhammad lôn nak peubuet ilôn uroe nyoe." Amalan-amalan nyang geupeubuet sabe-sabe di Nabi Muhammad. Geukheun mak di Aisyah, "Ayah, ayah ngieng ayah ureueng buta nyan ayah." "Nyoe, nyan ureueng buta nyan ayah tiep seupôt Nabi jak bi ruti keu ureueng buta nyan ayah." "Oh meunan?" "Nyoe. Mulai uroe nyoe Aisyah, buet Nabi nyan, tugas Nabi nyan, lôn cok alih ilôn." Mak, beurangkat Abu Bakar, geuba sikrek ruti bak ujong kota Madinah geujak. Watèe trok keunan teungku, lakèe meu'ah mak. Teungoh ipeugah-peugah haba si buta nyan, geucok ruti ban sikrek hana geupeuhaloh teungku, geuculok lam babah. Ikheun di buta nyan, "Hoi, hoi, hoi, hoi! Hoi! Biasa nyang bi ruti keu lôn ka lheueh ipeuhaloh, nyoe sikrek iculok lam babah lôn." Neujaweueb di Abu Bakar, "Lakèe meu'ah, nyoe nyang bi ruti nyoe lôn Abu Bakar. Nyang lawét nyoe bi ruti keu droeneuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mak ayah sekalian, ureueng buta nyan geutamong Islam karena kebaikan daripada Nabi Muhammad. Mak, geutanyoe umat Muhammad, bèk sampai hana gaséh sayang di dalam jiwa geutanyoe. Lakèe meu'ah mak, di gampông bèk sampai karu sabe keudroe-droe, lakèe meu'ah. Di gampông bèk sampai hana paih tetangga ngon tetangga, suami ngon istri, aneuk ngon ureueng syik. Mak, meunyoe hana lé gaséh sayang, gadôhlah nama geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad. Nyoe lakèe meu'ah. Ureueng agam, oh, nyoe ureueng agam. Geutanyoe nak na gaséh sayang ureueng agam, keu peurumoh beusayang. Lakèe meu'ah ureueng agam. Ilôn paleng hana setuju, mak, ureueng agam nyang gasa ngon peurumoh. Lôn hana setuju ureueng agam. Nyoe lakèe mat. Neupoh peurumoh. Man teungku geupeugah di dalam agama jeuet lagèe poh peurumoh, kon lagèe droe neupoh. Geuyue poh peurumoh inoe, ngieng keunoe. Dek, seumayang, Dek, han kutem, Bang. Inoe poh. Dek, seumayang, Dek, han kutem, Bang. Inoe poh. Dek, seumayang, Dek, han kutem, Bang. Pakai jilbab, Dek, han kutem, Bang. Cok inong puwoe bak mak, bèk poh-poh. Lawét nyoe kon meunan cara geupoh peurumoh. Teukeujot peurumoh, muam lé keunoe. Beutôi, muam. Ipoi goe sineuk-neuk peurumoh geuh mak. Ureueng agam, lakèe meu'ah, meunyoe beuhe bèk ngon kamoe inong nyang leumo. Meunyoe beuhe bèk ngon ureueng inong, meunyoe beuhe ngon Babinsa. Ngon ureueng inong leumo, lagèe lôn peugah bunoe, bèk ilèe tapoh, takheun hana gèt ureueng inong. Ureueng agam, nyoe lôn peurunoe malam nyoe beuh, karena mungken ka jareueng-jareueng. Idroeneuh ureueng agam, meunyoe peureulèe nak mita pahala, neujak bi pahala keu ureueng inong sipeue mantong. Nyoe Nabi peugah. Ureueng agam nyang paleng gèt akai, ureueng agam nyang sering membawa istrinya jalan-jalan. Ba u laôt. Pak Geuchik le péng bacut, ba u Sigli. Pak Babinsa pegawai negeri, ba u Banda Aceh. Idroeneuh hana-hana péng, Ujong Blang. Jak seumula keunan. Lakèe meu'ah mak, ureueng agam nyang geumat bak jaroe istri, geuba jalan-jalan, apalagi membeli permainan hiasan-hiasan yang menyenangkan hati istri, luar biasa pahala nyang geuteurimong lé ureueng agam tersebut. Ingat ureueng agam beuh, ba ureueng inong. Ladôm na ureueng agam model meunoe mak, lakèe meu'ah. Watèe teungoh sehat, geukheun bak peurumoh. "Abang, ilôn jalan-jalan. Jalan-jalan, Abang." Hawa udah. Hana meuho meujak. Nyang lucu teungku, watèe sakét teungku, pam sakét, keunong stroke lagèe tapeugah bunoe. Geujak peurumoh, geujak lap-lap ie babah, peue kheun bak peurumoh. "Dek, nyang paih tajalan-jalan, Dek, ha? Aki ka maté siblah, jaroe ka maté siblah, aneuk kiroe ka maté siblah. Nyang paih tajalan-jalan, Dek, ha?" Geukheun lé peurumoh, "Paih bang tajalan-jalan, ngon ambulan tajak." Bèk meunan teungku lakèe meu'ah. Itanyoe gaséh sayang keupada ureueng inong cit neukalon teungku lakèe meu'ah. 9 buleuen 10 uroe aneuk tanyoe kandong. Hai tapike tanyoe. Ya. 9 buleuen 10 uroe. Abéh nyan geucok teungku aneuk tanyoe lahé. Lahé ureueng inong aneuk teungku. Hidup dan mati diperjuangkan. Idik geubi 2 thon. Dik, dik. Jieb. Malam hana geuéh. Nyan ban mak geutanyoe, ureueng inong geutanyoe. Maka ureueng agam kasih sayang kepada ureueng inong. Ureueng inong ikut sunnah Nabi, kasih sayang kepada la. Ureueng inong kasih sayang kepada la. Lakèe meu'ah mak inong. Ureueng inong meunyoe peureulèe tamong syeuruga cukup mudah mak. Nyang mat gunci syeuruga ureueng agam. Ridho ureueng agam syeuruga bagi droeneuh ureueng inong. Hana patéh ci neueu teumalam. Watèe teungoh geuéh nak kalon nyang mat gunci syeuruga nyan. Neujak teungoh geuéh nyang mat gunci syeuruga nyan. Neukheun sikrek mantong, "Ya Allah, nyoe nyang mat gunci syeuruga. Hana hi sagai keu ya Allah. Lagèe awak mat gunci neuraka keu ya Allah." Mak lakèe meu'ah, brok-brok ureueng agam, gobnyan nyang mat gunci syeuruga, maka ureueng inong beugöt. Mulai teuk malam, ngieng keunoe. Nyang hana peugah haba ngon lakoe ka 3 malam. Nyang hana peugah haba ngon peurumoh ka 4 malam. Nyang hana peugah haba ngon lakoe ka 5 malam. Mulai eunteuk malam, peugah haba ngon lakoe. Kiban cara teungku, tunggu lakoe waktu pulang dakwah. Preh. Nyoe ureueng inong sang le nyang ka bulut punggong. Watèe geubeudôh rata-rata punggong bulut. Meunyoe mantong bulut bajèe hana peue, meunyoe ka itamong dalam ka hana jeuet tadueng. Lakèe meu'ah, hana peue mak, neuwoe ju. Nyang bulut-bulut punggong jak woe ju. Nyoe mak, nyoe beutôi, bulut punggong. Ilôn kupeurati asai nyang beudôh kalau ipai, bulut tu. Lakèe meu'ah. Hai ka takalon punggong, kalon bajèe. Lakèe meu'ah. Ka, mak. Mulai eunteuk malam teungku, neupreh lakoe. Nyang beungèh-beungèh ngon lakoe. Teungku, jeuet beungèh-beungèh ngon lakoe teungku, jeuet. Padum trép teungku, 3 uroe 3 malam geupeugah lé Nabi. La yahillu lil muslim an yahjura akhahu fauqa salasi layal. Meunyoe leubeh 3 uroe 3 malam, hareuem huköm. Man kiban cara kamoe peugöt teungku, preh lakoe malam. Prap, dong bak babah pintoe. Lakoe teungoh peugah-peugah teuratang, putreun-putreun teuratang, preh. Bila peureulèe watèe lakèe meu'ah bak lakoe klik. Teungku han teuklik, boh balsem. Cok balsem beuh. Boh, lakèe meu'ah. Dong bak babah pintoe. Dua lakoe poh 12. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Um lakoe, "Abang, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh, Bang. Lôn deungoe dakwah bunoe, Bang. Yo that lôn, Bang. Geupeugah meunyoe tanyoe durhaka ngon lakoe, bèk ilèe syeuruga, bèe syeuruga hana meurumpok, Bang. Bang, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh, Bang." Ureueng agam nyang ka geulakèe meu'ah di ureueng inong peugah laju, "Habéh, habéh, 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 habéh. Ilôn pih hana beungèh lé kah, ilôn hana beungèh kah. Barô kulakèe meu'ah, kucupak kah sigoe." Nyan lakèe meu'ah, Mak. Mak, gaséh sayang beuna lam dada geutanyoe, Mak. Bèk sampai masalah-masalah sepele. Gara-gara èk iték meungèh-meungèh. Iték Kak Ni jak rumoh Kak Nah. Ikeue rumoh Kak Nah baleueh geurôn itoh èk iték Kak Ni. Geuwoe Kak Nah, Kak Nah pegawai negeri. Geuwoe Kak Ni geucom bèe èk iték. Nyoe èk iték si Nah. Meuri bèe lagèe bèe si Nah. Lakèe meu'ah. Gara-gara èk iték Teungku, meulhö, 3 thôn hana peugah haba. Nyang cukup lôn sayangkan Abu Imum, nyan hai mak, asai maté tanyoe, geudong Abu Imum. Neukalon mak keujadian di gampông-gampông, sang geudong. Kasih sayang ka kureueng. Geudong Abu Imum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue beutôi nyoe syedara geutanyoe? Beutôi. Peue beutôi nyoe ureueng Islam? Beutôi. Ka neupeumeu'ah gobnyan? Ka. Mak, bèk tapreh sampai maté baru talakèe meu'ah. Jinoe teungoh-teungoh udép, datang bersilaturahmi untuk saling memaafkan. Sang Pak Geuchik, gampông nyoe rata-rata meusyedara. Beutôi Pak Geuchik? Gampông nyoe rata-rata keuluwarga. Beutôi Pak Geuchik? Jareueng that gampông geutanyoe hana keuluwarga. Biasa mak, si Polan kawin ngon si Polin, si Polin kawin ngon si Polin, rata-rata meukeuluwarga. Maka salah saboh syarat tamong syeuruga Teungku harus bersilaturahmi. Oke, mak. Lôn ngon Pak Geuchik uroe nyoe ka meuturi. Ngon Pak Babinsa, siapa nama Pak? Hah? Nazaruddin. Ka meuturi ngon Bang Nazaruddin. Lakèe meu'ah. Nanti kita gantian nomor HP ya. Kita ganti-ganti nomor HP. Lakèe meu'ah, mak. Bersilaturahmi, peugah-peugah haba. Lakèe meu'ah. Chat-chat, ka silaturahmi. Singoh lam syeuruga meurumpok ngon Bang Nazaruddin. Geutanyong bak lôn, "Ku Junaidi pat tinggai?" Ku Junaidi kan? Nyoe nyang dakwah di Meunasah Sagoe kan? Ya. Droeneuh soe? Lôn Nazaruddin. Nyang toh nyan? Nyang Babinsa nyan. Lôn tanyong, "Kok na lam syeuruga droen?" "Oh, pokok jih ka geuculok keunoe, hana kutu'oh sagai nyoe. Pokok jih lôn ka tamong syeuruga," kheun Nazaruddin. "Ku Junaidi, pat tinggai?" "Lôn lam syeuruga." "Ya teuh, droeneuh?" "Idéh." Lôn kheun, "Lôn jak bak droeneuh jeuet?" Gobnyan, "Jeuet." Kareuna buet tanyoe dua boh sagai idéh, mak. Pajoh atra Allah, silaturahmi sagai. Jak bak Bang Nazaruddin. Gobnyan ikôt lôn likôt, jak. Sejôh jak, mak. Lôn tanyong, "Bang Nazar meunan yôh?" "Yôh, thon neuraka idéh." Thon neuraka tinggai, bang. Tapi hana peue Bang Nazar. Lam syeuruga, teunang mantong. Idéh peureté-peureté geuchik ngon peulisi. Jadi meunan ku. Abéh idéh 3 uroe 4 uroe Teungku jak bak syeuruga lôn. Lôn syeuruga toe Nabi Muhammad. Ka beurangkat lam syeuruga lôn. Nyang keu nyan buet lam syeuruga lôn. Man meunyoe lam donya tanyoe han tatem meusilaturahmi, pane mungken di geutanyoe uroe akhirat akan bersilaturahmi lam syeuruga Allah. Maka ho neuh. Ayah, nyang ka beungèh meuthon-thon, beurot. Abang, nyang ka hana peugah-peugah haba meuthon-thon, beurot. Mak, nyang ka meuthon-thon hana peugah haba, neupatéh, mak. Teungku, ilôn lhèe goe kuék haji kah, meusiploh jeuet. Teungku, ilôn tiep thon kumeuseudeukah, tiep uroe jeuet. Teungku, ilôn hana pré kuseumayang tahajud, tamah seumayang-seumayang laén. Kalau silaturahmimu tidak jalan, tidak mungkin kau akan diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadilah manusia yang penuh dengan kasih sayang. Mak, nyang terakhir lôn peugah nyang keulhèe. Lhèe boh tapeugah mantong malam nyoe, mak. Ingin keunoe, mak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama Ahmad, yang kedua Nabiyur Rahmah, yang ketiga meunoe na Al-Amin, yang keempat na, yang kemudian Nabi pengumpul massa di padang mahsyar, yang kelima, mak, lôn nak peugah mantong bèk teuk, Nabi geutanyoe, Nabiyut Taubah, Nabi yang paling banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang lucu ni. Teungku Abdul Aziz, Nabi geutanyoe ka pasti tamong syeuruga, tapi paleng teuga geutobat bak Allah. Sampai watée geuseumayang mak, beukah teuôt, beukah nyoe peue kheun. Teungoh beukah mak. Keunoe-keunoe geubeukah gara-gara geuseumayang. Sampai geutanyong di Aisyah, "Ya Muhammad, gata ahli syeuruga Muhammad. Gata ka pasti tamong syeuruga Muhammad. Tapi Muhammad, pakon gata taibadah lagée ureuëng hana tamong syeuruga Muhammad?" Neujaweueb lé Nabi Muhammad bak Aisyah, "Ya Aisyah, salahkah aku menjadi orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala?" Ternyata Nabi Muhammad geuibadah sebagai bentuk syukur kepada Allah. Ulôn tanyong ku, aneuk muda, seumayang bék tuwoe aneuk muda. Peugah bak kah. Mak, geutanyoe seumayang. Teungku, ilôn teungku watée muda na gadôh-gadôh seumayang. Na hana-hana seumayang, kiban teungku, mak ngon ayah sekalian. Nyang hana seumayang watée muda, gantoe, qadha seumayang droeneuh. Han mungken tamong syeuruga meunyoe gohlom neuqadha seumayang droeneuh. Teungku, ilôn teungku, puasa na tinggai-tinggai, qadha. Mak, taubat kepada Allah. Watée muda peubuet desya, silahkan. Tapi watée tuha, taubat kepada Allah. Jinoe ka sadar, jinoe ka tateupeue, mari kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neuk, aneuk inong, ék keunoe neuk, nyang jilbab itam. Ék keunoe. Jilbab kunéng nyan pink pih jeuet. Nyang nyoe pih jeuet. Lé-lé, lé-lé. Bagah, ka ék buhan. Nyang agam, ék nyan, jan.